Bayap song jatunan pungkaham pungai Watwi Phaimani Watwi lama Phaise desa rokoi tongka nge tabu ngkai sara satta baji tongo nge Watwi thaka nge ang tabu kisa bereken ayang kisa sakawo tam ngkha hena hene berna phegata amar gunting khati rok dite sabang tongka lama rok ne nge nogi mang khana nuklogo lama suja kai yang ke bolong tak thang tongo yang ke bolong yang bolong thang tongo kinaro geng among khai ke binukulo nok ketar tangi tongo ke arang ke para malaika atau para ke amrok ke bridge tarate matana yang sagate lama ketar selam tongo Watwi Phaimani simi thak diye tin hi thak jiu yang ke para nok malai ke yang rogo ani tu tengki ara tu sage jage yang bagjak thango I kauna biris ketal salam tong mo lama sagate salam baya ko ek bosor ngkha tak bosor completing yako Ang sagate bagari lain nai selambay ako iko mian simi Watwi Phaimani thak dia harepek ngkha iko tini hi thago tini phungo hi thago phaijon nakha kosom tongo tesa phaisa nai Watwi nakha samase thak yang tong Bari orang ke Watwi Phaimani ibu takjak yang ke drain yang ke lama harepek tongha drain selama odeng modek tiga tahun hari tam khai ya tong baikya modem bari song yang sagong ke lama ketal tangu tongo mane selami tongo ta ek bosor kakha tak bosor complete nya komo na hari tam khai tam dari tak bosor paya ko ingen adi lama rokse mian simi Watwi Phaimani adi kwang phaya do kisa ke phai tongo bau bangya ke thak diye je mian simi Watwi Phaimani thak dia jemia hon simi Watwi Phaimani thak dia usukang wamti nangjak kisa ke phai tongo babang ya nge pura sal kisa ke Watwi Phaimani thak dia ang tini phungo se thak chiu tam khasiro Watwi rok kina di harepek lam ketal tangi tongmo ba yang tirok jota harepek mekhata lama complete ni asa omor pes nglak te hanna ningke ko omtei hanna ningke tabuk sujorate akha khai mani koma jurare rioi I koma haike slam na ota I koma haike ki koma nomo komo inke mo haike riu telang ota borok yang ro lam kina gilama berazak ko phai sobai ka pis lama wo osu jorate inke pis dijak ayang nor nugi mangkhana inka ayang ongkai riya kho igara holong lujak ayang ke nang bides phunuka anga ayang haite kai osu jara pis dijak inke yang ro Watwi Phaimani tui buthak tongbai khai yang kinar engkai halujak engkai o jaga engka khum kaijak o jaga khum kai choto ke terang na bagai engke moi ko buphang o khum buphang khum bin bubarang kormo khai baro mo kufur baro iko engke narna ayang go phangna ang song phai sobai ga pis lamo ngi tabuk tawngai kesang ma somoye se Watwi riu te kesang riu hai de
Kesang hitonggung kai tabuk te sawati ri di khang kai te kesang galak diba nor besi bawati buri wong kai te kesang mate sawta tak to December mas joli tongo kai tam sanai kesang masomi ta bilai ne kesang go kai or te sawati phai ri wong ke ba kesang nai na bile khorong masagya khorong ko sajak tangi kai kongre ki saman jak do khorang go kisa kodok he khorang kai tongkhani khorang sogi haike inge nar nogi mangkhana yang go lama inge ang tabuk thang tongwa ni rum nar nai tong di pulan si bai thak jara e tak pana na channel no subscribe kha tong khai subscribe khane di ta na thana to video tu tong ang par rogo mol rogo baz rogo no video ro khai phung nai tang inge tabuk jara mayang no khang bet nan kisa gawan bagai video rock aso continue khari mayang tangkha tam ka yang sam go ma thang ma bagai ke rinan hin tongmani no basa video khlai ja kisa kai gama ek loge pura khlai ja ya idi to khlai ja ya baksa dit khlai ja baksa khlai ja ya tongkha ke jara maya video phaina bagai ge tabuk narnang khumphun mai ko alamo khumkai man ta kinar mo khum kormo khai baro nang ta phun nei di pai sobai ka or lama kinar bar khum gelama kaija yang tei khai ingke ko au khum no khum kormo hinang bana au khum no to roi kotoma khai bo bisu su ge dong ka khumbu war gelama khai baro ingke om gelama yang damo kaijak ta ingke ma bisu su gya ingke bo kisa su khano bor gelama khai baro ingke yang tabuk ayang gote uthanai no phunung nai wati je fain baga no kosom tangkha or kisa chung tongmani te so somju ka ingke te thana tangkha yang khai nogor gelama building rock lama ketal selama ni yang kaisa lama inggar kaisa lama duita lama ketal selamjak ingke ayang te gari lai tongdo am kha lama kesami ko ingke ma ayang te khei pai uta kora ke pai afsar no samane ta singo ke chicken phuno ka ngai kuna hai ta kodo rabu bar bari tongkha nana thajing phuno ka chicken ta kodo ko musu ke borok bufang tor ta angke khumbari tong dekhino ingke ngaro ke lama tongo asuna bufang tor ta bini ingke khum gelama bare tong bore kena ingke bayap song video bahai nangja khana rok ingke malai sinai next vlog angkai tini ni jora sujara na video arana muthak chinai tini video arana muthak chinai ingke nar bete samalai nai next vlog ingke bye bye song